الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا صدق الله العظيم Sayğılı cemaat-ı muslimin, muhterem musulmanlar, musulman cemiyetinde, bütün cemiyetlerde olğanı kibi, er vaqıt olğanı kibi, zaman-zaman türlü-türlü problemler, müşküller çıqmaqta. Ve bu cemiyet, bir fert olaraq, cemiyet olaraq olarnen küreşmekte. Amma cemiyetniñ asılını, temelini sarsqan, terenden cemiyetni sarsqan ve bir çoq felâketlerge sebep olğan bir problema, bir müşkül bar ki, bir içtimaiy mesele bar ki, o da boşanmadır, ayırılışmadır. Yani qorantalarnıñ bozulması, bir er kişi musulmannıñ, bir qadın musulmandan ayırılması, qorantalarnıñ dağılması demektir. Ve qorantanıñ dağılması er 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 daim, er zaman çoq acınıqlı bir aldır. Çünki büyük bir umutnen qurulğan bir yuva yıqılmaqta. Em bu dünyada, em kelecek dünyada devam etmesi kerek olğan nikâh, qoranta, yuva bozulmaqta. Güzel duyğularnıñ ve berilgen vadelerniñ unutılması da bu yerde ola, kerçekleşe. Çünki bir-birine aytılğan güzel sözler, vadeler, beraberce bir ayat qurmaq istegi, o da darma-dağın ola, unutılıp kete. Ve eñ acınıqlısı budır ki, balalar ortada qala ve ana-babadan uzaq qalalar, ya anadan, ya babadan uzaq qalmaları mümkündir. Dinimiz boyunca Eger iç türlü başqa çare olmasa, yani öyle allar ola ki, bir musulman er kişiniñ ve bir musulman qadınnıñ artıq beraber yaşamaları mümkün degildir. Böyle alda dinimiz ruhset bere ayrılışmağa ve bu yuvanı bozmağa, nikâhqa soñ bermege. Amma ruhset bar, amma Dinimiz buna yaramay taraftan baqa. Yani ne manada? Dinimiz mümkün olğanı qadar bu nikâhnı ve bu qorantanı qorçalamağa çağıra. Dağıla bir qoranta, elbette, soñ çare olaraq buna baş uralar, amma er kesni bu raatsız ete. Em qadın ve er kişi, em de olarnıñ soy-sopı, em de hususan balaçıqları zarar köre ve cemiyet de zarar köre. Çünki cemiyet, bir halq qorantalardan meydanğa kele ve qorantalar dağılıp-dağılıp ketse, bir cemiyet de öz sağlamlığını, güzel taraflarını coymağa başlay demek ki. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, Salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Yüce Alla ruhset berip, eñ sevmegeni iş boşanuvdır, yani qorantanıñ bozalmasıdır, bozulmasıdır, ayırılışuvdır. Elbette, ayırılışuv sebebinden, boşanuv sebebinden sağlam cemiyetniñ temeli, qorantalar, aileler yıprana, yoq olıp kete, darqalalar. Çeşit türlü sebepler olması mümkün. Bu maddiy imkânlarnıñ yetersizligi, yani belki aqaynıñ az para qazanğanına ve o bir tarafnıñ da buna qanaat etmegeninden sebep az kele, dep böyle bir sebep kösterilmek mümkün. Ya da aqay ve apaynıñ bir-birini ihmal etmesi, yani bir-birine diqqat ayırmaması, çünki biz bilemiz, Qorantada sevgi, ürmet olmaq kerek. Sevgi, ürmet ne vaqıt ola? Er kes öz tarafından bir adım, bir şey yapqanda bunıñ içün. Bir-birine diqqat ayırğanda, bir-birine ediye bergende, güzel sözler aytılğanda. Eger de taraflar bir-birini ihmal etseler, aqay ve apay bir-birini ihmal etseler, güzel söz aytmasalar, bir-birine baqmasalar, er kes öz tarafında olsa, bundan sebep suvuqlıq peyda ola, sevgi unutıla ve bu sevgi tereçigi ösmey. Qurup kete ve böylece qoranta dağılmaq mümkün. Başqa sebepler arasında qorantada bir de birisi bir haram işlegen olsa, yani hususan meselâ dinimizde yasaq olğan sarhoşluq bergen içimlikler içilse ya da başqa haramlar yapılsa bu qorantanıñ dağılmasına alıp bara. Bundan soñra qorantada basqı olsa, biz bilemiz, qorantanıñ reisi olaraq er kişidir. Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında aytıla ve sebebi de açıqlana, çünki Allahu Teala er kişini qadınlarğa baqqanda daa ziyade lider vasfınen yarattı. Em beden olaraq küçlü, em psiholoji olaraq daa küçlü ola er kişiler çoqusı vaqıt. Ve oña köre de bu küçüni eger er kişi Yani, qorantanı qorçalamaq içün degil, ayette buyurılğanı kibi, qorantanı ezmek içün qullansa, bu da qorantanıñ dağılmasına alıp bara, elbet. Ve başqa sebepler arasında soy-sop, eger bir qorantanıñ işine kirişse, hususan, işte, qadınnıñ ya da er kişiniñ anası-babası, tataları, ağaları ve saireler qoranta işlerine kirişse, Başqa bir qadın ya da er kişi aqqında olarnı tolduracaq laflar aytsa, bu da qoranta bozulmasına alıp bara, elbet. Bundan da ğayrı, elbet, din farqı, ideologiya farqı, mezhep farqı, türlü-türlü, yani böyle birisi bir fikirde olsa, başqası diger fikirde olsa, bu da qorantalarnıñ bozulmasına alıp bara. Ve bütün bu sebeplerge biz diqqat etmek kerekmiz ki, qorantalarımız dağılmasın. Elbette, sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, iç bir insan hatasız ya da qusursız degildir. Er bir insan hata yapa, er bir insan günah yapa, azmı, çoqmı, ufaqmı, büyükmi. Ona köre de, ya da bilip, ya da bilmeyip, bazı, bazı, bazı vaqıtlarda bilip, bazı vaqıtlarda bilmeyip hata işlememiz mümkün, yañlış yapmamız mümkün. Ve bazı vaqıtlarda biz Ömür arqadaşımızda ya da balalarımızda, yaqınlarımızda begenmegenimiz bir alnı ya da areketni körmek mümkünmiz ve oña köre de açuvlanamız ve saire. Amma bilmek kerekmiz ki, begenmegenimiz bir taraf olsa ya da begenmegenimiz bir areket ya da söz olsa, mıtlaq begengen de sözlerimiz, areketlerimiz bar ve biz esas itibarnı buña bermek kerekmiz, qorantalarımız er daim qaviy olsun dep. Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Nisa suresiniñ on doquzıncı suresinde böyle buyura, Ey iman etkenler, olarnen, yani qadınlarıñıznen, apayınlarıñıznen eyi keçiñiz, eyi munasebet qurıñız, yani güzelce olarnen laf etiñiz, areket etiñiz. Eger de olardan hoşlanmasañız, bir de şey, bir de bir şeyni begenmeseñiz, biliñ ki, Allahnıñ sizler içün çoq hayırlı yapacaq bir şeyinden hoşlanmağan ola bilirsiñiz. Belki de siz bir şey begenmeysiñiz, amma Allahu Teala sizler içün bunda hayır yarattı, sizler içün bu hayırlıdır, dep buyura ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz. Peyğamberimiz ise Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, Bir mümin, inanğan bir kimse, mümin hanımına nisbeten yaramay duyğular içinde olmasın, nefret etmesin, işte, yaramay duyğuları içinden böyle kin-nefreti qozğalmasın. Çünki onıñ bazı areketlerini begenmese, başqa areketlerini begenmesi mümkün, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece, Dinimiz er daim qorantanı qorçalamağa tırışa. Ve hususan qorantalar darqalğanda, boşanuv vaqtında, ayırıluv vaqtında eñ çoq zarar körgen bu balaçıqlar ola, balalar ola. Em ruhiy dünyası yıqıla, em de terbiyesine yaramay tesirler kele, psihologik tarafından zarar köre balalar. Olar özlerini eksik körmege başlaylar ve ayatqa küseler. Ayatqa hor köznen baqalar ve bir taraftan bazı balalar özlerini sıqılıp böyle qalalar, başqa balalardan agressiv olalar. Başqalarını ıncıtmağa başlaylar. Böyle dağınıq qorantalarda ösken balaçıqlar ya da qoranta dağılğandan soñ qalğan balalar. Biz bilemiz ki, aile müiti, qorantadaki müit, ana-baba sevgisi, ana-babanıñ beraber olması ve olarnıñ balalarına diqqat etmesi er bir insannıñ şahsiyetiniñ ilerlemesinde pek müim rol oynay. Bir güzel musulman, güzel bir insan terbiyelenmek içün ve nuqsanlıqlar olmamaq içün ahlâq tarafından, başqa taraflardan güzel bir qorantada ana-babadan bala bunı körmek kerek. Ve bir de bir insan zorluqlarnıñ soñuna çıqmaq, çıqmağa küç tapmaq, meselelerni çezmek qabiliyetini, özüne işanmaq duyğusını daa ziyade qorantada ögrene. Ve eger de qoranta bozulıp ketse, bala demek ki, problemelerni çözmege ögrenip olamay, meselelerni çezip olamay, özüne pek işanç duymay ve saire ve buna köre de problemler yaşay bütün ömrü boyunca. Ve aile bozulğanda, bazı vaqıtlarda böyle balalar aenk ve areket bozuqlığına oğraylar, tahsilleri yarım qalması mümkün, yani mektepke yaramay oqumağa başlaylar, soñra soqaqlarğa tökülip, anda cinayet işlemege başlaylar ve ayatları da mahv olıp kete, yaramay qılıqlar, yaramay adetler ögreneler ve saire. Ve oña köre de bir qorantanıñ tekmil olması, ana-baba beraberce olıp olarnıñ sevgisini körmek, bu büyük bir şeydir, büyük bir nimettir, elbet. Bunıñ içün epimiz tırışmaq kerekmiz. Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, em özümiz, em de yaqınlarımızdaki olğan insanlarğa, soy-sopqa, bilgenlerimizge bunı añlatmaq, yetkizmek kerekmiz. Künümizde çoq qorantalar bozulıp kete, ayırılışalar musulmanlar bir-birinden. Bu meseleni toqtatmaq kerek, bir-birine daa añlayışlı olmalarını teminlemek kerek, bir-birine daa çoq böyle bağışlayıcı köznen baqmalarını teminlemek kerek ve qorantalarnı qorçalamağa tırışmaq kerek. Egel de bir-birine apay-aqay daa ziyade diqqat ayırsa, sevgilerini kösterse, işte, ürmet etseler, bir güzel areket yapsalar, bir-eki adım yapsalar bir-birine taba, o vaqıt kene de belki o yoq olayatqan sevgileri kene qaytar. Ona köre biz bütün etraftaki olğan, qorantası dağılacaq seviyede olğan insanlarğa yardım etmek kerekmiz, inşallah. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz er birimizge, qorantamızğa, yaqınlarımızğa huzur nasip eylesin, tınçlıq ve amanlıq nasip eylesin, inşallah. Bizni, bizim balalarımıznı, qorantalarımıznı, yaqınlarımıznı yamanlıqlardan ve fitnelerden saqlasın, er daim eyiliklerde olmağa, güzel şekilde musulmanca yaşamaq ve musulmanca soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Ve soñ olaraq, sayğılı cemaat, unutmayıq, hastalıq etrafta yürgende tehlükesizlik tedbirlerine riayet etmege devam eteyik. Yani camige kelemiz namaz qılmaq içün, Allahu Teala qabul maqbul eylesin. Namazğa kelgende yanımızğa namazlığımıznı alayıq, mıtlaq maskamıznı alayıq. Namazğa turğanda, cemaat namazına bile turğanda, aralıq bereyik azçıq, bir yarım metr aralıq olsun. Ve namazdan soñra da selâmlaşqanda uzaqtan selâmlaşayıq. Yani bir quçaqlaşmayıq, çünki bu virus keçe bile birimizden başqasına ve başqa insanlar, hususan büyük yaşta olğan insanlar bundan tesirlenip bu dünyanı avuşmaları mümkündir. Yüce Rabbimiz cümle yaqınlarımıznıñ sağlığını qorçalasın inşallah. Bütün hastalıqlardan da uzaq olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallahu ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amanu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. واحمي حوزة الدين ودامر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم وأقيموا الصلاة.